Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko didakan Hesukristo. Aadi na kita han Domingo han pagkabanhaw han aton Ginoo. Ako Hisayrdal Ruth Aura Villabian para hanya nga gospel power hawaray-waray. Aga-aga pa han Domingo samtang masirom-sirom pa. Kinadto han lumpnganan hi Maria nga taga Magdala. Nga nakita niya nga gingkuha naan bato halupnganan. Sanglit nagdalagan hiya nga nagpakadto kan Simon Pedro, an usa pa nga tinunan nga pinalanggan ni Jesus. Ngan ginsiring hirah niya. Kinkuha na nira ang Ginoo halubnganan, ngan diri kita maaram kundi nira hiya binutang. Sanglit ginawa sira Pedro ngan anlain pa nga mga tinunan. Ang kinadto hira halubnganan. Nagdadlagan hira nga duha, kundi maduro dagmit ang pagdalagan hanlain nga mga tinunan. Kay kan Pedro nga hiyaan unahan nga nakaabot han lubnganan. Naghiling hiya nga iya nahikit-an nga nakadto ang mga panapton nga ginagamit paglubong. Kundi waray hiya sumulod. Han pag-abot ni Simon Pedro kasunod niya, sinulod hiya han lubnganan nga nahikit-an niya didto ang mga tila nga ginamit paglubong. Ngan tila iginputos han ulo ni Jesus. Nga diri na kaupod han mga tilang ginamit paglubong kundi linikid na halain nga dapit. Niyan sinulod liwat ang lain nga mga tinunan nga unahan makaabot han lubnganan. Ang kinita hiya ngan Tinuo. Kay waray pamanhira pakasabot han kasuratan nga mababanhaw hiya tikang han mga minatay. Mga kabugtuan ko didakan Kristo, yan nga Domingo, nagsasaurog kita han Pasko han pagkabanhaw han aton Ginoo. An ebanghelyo ni Juan han ay god an iya pagpresentar kan Jesus. Nga iya mismo nagtitimon ngan kontrolado ang mga nahitatabo hapalibot nga nagsusumat han iya kasakit ngan kamatay. Diri hiya biktima han mga nagplano kontra iya. Kundi iniiya tinugutan ngan an mga maghuka matuman han ira karuyagon. Kay tungod nga may daman hiya puder nga igpiyar an iya kinabuhi ngan iya ini mababawi. Didahan sinisiri nga ebanghelyo ni Juan, diri nagprepresentar ang kabanhaw ni Jesus nga pagbulos hadton mga tawo nga naghusgahan iya kamatay. Ang kapoderoso han kabanhaw ni Jesus tikang han iya kamatayon nga diri ini gintutudlok ngadto han Amay. Tungod nga hi Jesus may dahiya poder han iya pagkabanhaw. An ebanghelista kinikita ini nga panhitabo nga parte han kan Jesus pagpelta ngadto han Amay. Din ini nagtitikang nga iya iginbayaw ha krus ug ini iginpasabot ngadto han iya mga tinunan. Antes han iya pagsakita, kundi han pag-abot han tulong ngadto han bakante nga lubnganan ni Jesus, usala ang nakakita nga amo ito. Ang sinyalis han Pasko han pagkabanhaw. Ngan tinmuod nga hi Jesus na banhaw. Sanglit diri ko durosahon nga ang ebanghelista amo ang nagkilala han siyahan nga tinmuod han kabanhaw nga amo ang tinunan nga pinalanggan ni Jesus. Daw amo inik ang kasing-kasing nga diin naghuhubad han tawhanon nga mata para ini kumita. Pero ini nga kasing-kasing nagtutuddo han tinuod nga paniplatan kung ano ang panghigugma. Ginoo Jesus, buligi kami nga kumita kami pinaagi han lente han paghigugma. Nga amo ang bago nga hinimo nga lakip pinaagi han imo kabanhaw. Hallelujah. Amen.